Parjolo ma tadok mauliate tu Amanta na martua Debata, siala asi dohot holong ni rohana, na mamasumasu hita jala mangalehon hahipason di ulaonta di bagasan sadari on. Di hamu hulaula nami raja i Nainggolan Hutabalian. Gabe, Amangboru. Ro do hami raja nami tu adopanmuna. I ma pasahathon sipanganon na tabo, marhitehite pagori ni sipanganon di ulaonta di bagasan sadari on. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, asa tongtong buat hamu hami di bagasan tangiangmuna raja nami. I ma di ulaonta di bagasan sadari on, molo tung pe songon on pagori ni sipanganon, sipanganon na tabo raja nami, na boi huadophon hami tu raja i non, las ma roha ni raja i non. Dohonon ma songon pandohan ni na matua raja nami, sititi ma sigompa, golang ma i pangarahutna. Molo tung pe songon on pagori ni sipanganon na boi tarpasahat hami tu hamu hulaula nami raja i Nainggolan Hutabalian, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Mauliate ma raja nami, tajalang ma. Ma, hundul.